Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mita Malum Bill ba Buletin Ukas Iban 19 Oktober 2021. Batang berita lemai tu, Gerempung Dayak Bidayuh DBNA chakah nentuka tanah adat Bumiputera NCR enggi Bidayuh sida disukat sereta diberi pala tanah. Penyanding penemu DBNA ke mega Menteri Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi Sarawak, Datuk Amar Michael Mayen Jawong madah, pengawa nyukat genturung menua lama, sukat kelingi sereta sukat tanah siku-siku ba kandang taun 2020 enggau 2021 ba tikas ke manah nyeruba juluk ati tiap iku pengari rayat Bidayuh deka meda tanah NCR disukat taja bisi empai tembu. Iya bejaku munyi nya maya betuaika randau bekaul enggau projek nyukat tanah NCR lapan bengkah endur Dun Bidayuh begulai enggau Opis Tanah enggau Survei Sarawak JTS di Kuching kemari. Ba randau nya, Sapit Direktor JTS Sarawak, Awang Zamhari madah, 27% ari pemesai tanah NCR enggi bansa Bidayuh udah disukat naka 30 September 2021. Ku iya naka ke diatu, pemesai ke udah disukat iya nya 8,489.66 hektar ti mungkur 6,011 lot. JTS deka nandu sereta berengkah nyukat tanah NCR ba tiap bengkah Dun Bidayuh minggu siti tu ila. Berita nangkan ke tu, Perintah Sarawak semampai chakah nentuka pemansang ba negeri tu disungkak ke lebih agi di menua pesisir. Menteri Muda Pengatur Kandang Mengeri, Tanah enggau Rampa Menua Sarawak, Dato Len Talif Salleh madah, pemansang tu mega nyengkaum di sitak Bintulu ke udah sereta mayuh benung digaga nyentuk ke diatu. Di Bintulu ini misalnya, Jembatan Baru Kemena yang sedang dirancang ini bertujuan untuk memastikan alternative routes, dan oleh sebab itulah Yang Amat Berhormat memikir bagaimana Bintulu ini dapat dibangunkan supaya jembatan yang baru yang dapat menghubungkan Bintulu dengan Kuala Tatau, Balingian, Mukah dan seterusnya, iaitu Coastal Highway. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyuaka surat pala tanah Seksyen 13 Kanun Tanah Negeri KTN betanam betupi enggau chek pampas tanah projek rayat sitak Bintulu di Bintulu kemari. Ku Datuk Len madah, ba semua projek tu Perintah Sarawak nadai chara bukai ari ti bekenaka tanah enggi rayat ti mega ketegal ngira pemansang enggau pengelantang rayat. Itu yang telah termaktub di dalam Kanun Tanah Negeri Bab 81 dan Perkara 13 Perlembagaan Persekutuan. Jadi si adalah kerajaan negeri mengambil tanah ini sukarela, terpaksa mengikut prosedur-prosedur ataupun apa yang termaktub di dalam Kanun Tanah Negeri. Kerana memang kita tahu mengikut Perlembagaan Malaysia tiada ada seorang pun boleh dilucutkan tanahnya kecuali mengikut undang-undang. Kedua, tidak ada undang-undang boleh memperuntukkan pengambilan atau penggunaan harta dengan paksa tanpa pempasan yang munasabah. Iya nerang bayar pampas tanah ke ditujah projek nya endang nitihka penyampau ke udah diletak sebedau disuak ngagai sida ke endang bempu tanah. Ba pengerami nya bisi 74 surat pala tanah Seksyen 13 KTM betanam betupi disuak ke ngagai 50 iku penerima ke beempu tanah ba Jalai Bintulu Miri enggau Jalai Pelapi Tengan. Berita diteruska enggau program Abas Ukas Semarak Kemerdekaan diatur seretai enggau Melido Rasul ba Masjid Jannatul Firdaus di Limbang kemari. Pengawa nya dipenyadi Menteri Muda Pengawa Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak ke mega Adun Bukit Kota, Dato Doktor Abdul Rahman Ismail. Nyerumba program nya, Ukas bela bisi meri jalur gemilang enggau tambai Sarawak ngagai tuai raban bansa enggau genturung pendiau dia kelimpah program bekaul ke bukai. Berita di Miri, Begunan Gerija BEM Jalai Airport Miri deka dikemanahka agi nengah projek transformasi menua pesisir RTP Adun Piasau. Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngoman Asal ke mega Adun Piasau, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah, projek nya deka bekenaka ungkus belanja RM100,000. Main purpose pagi ini ya, kita come down nak ada satu peruntukan under RTP ya, on Sarawak GPS government jumlah 100,000 lah, dan mau bikin. Tiga tempat owning. Kini satu tempat 15 meter, kanan 15 meter dan belakang ada 30 meter lah. Jumlah 60 meter. Dan ini satu peruntukan lah dari kerajaan Sarawak lah. Dan bagi Iya bejaku munyi nya maya dirandau udah ke ngabas gerija nya di Miri kemari. Elder Gereja BEM Jalai Airport Miri, Henry Pengiran bela meri jaku terima kasih ngagai Perintah Sarawak lebih agi baka unit pekara pengarap bukai Unifor ngau Dato' Sebastian Ting ti ngelama tu mayuh nyaup ngadu ke begunan gerija sida. Ya, so memang kami seluruh anggota memang mengucap syukur kena kerajaan Sarawak ada such unit just for other religious dia kan ha. Dan itu yang membuat semua anggota kita semangat juga menyokong kerajaan dia lah. Ya. Unifor peruntukan dah dua kali sudah. Unifor they gave us last year 100,000 and the part of the money we used to pay our loan from other churches. So at the moment all our hutang for this building is siap. And this year Dato just handed us over 350,000. This last month. Last month. Ada peruntukan ada. Nangkan ke nya Dato' Sebastian Ting mega ngabas tabak projek ngemanahka Surau Nurul Hidayah Kampung Haji Wahid ke deka digaga ke ungkus RM50,000. Kelimpah ari nya, ia bela ngabas tadika Krokop ti bela deka dikemanahka. Berita diteruskan di Sibu, pengawal Upis Kampung Sarawak JHS ngerembai ke pengerindu bela nyaga pengelikun kampung bak mensia mayuh dengan program Lituo de Restoration, siti cara keengkeman serta landia. Menteri Muda Pelajar Sains ngau Pansiat Teknologi Sarawak Dr. Annuar Rapaee madah, pengawalnya seririh ngau pengeransnya Perintah Negeri ti deka meda pengelikun rampa menua dijaga seraya ngadu ke pemansang ekonomi dikena bejadi ke juluk ati Sarawak jadi negeri mansang manggai tahun 2030. Begitu juga nak restore forest kita ini yang berumur berjuta tahun. It's not an easy task, I can tell you. That's why I salute this program, a very, very important program, not only for us, but for future generation. Untuk generasi yang akan datang. Supaya dapat melihat kita ada hutan. Kita tidak mahu generasi yang akan datang melihat Sarawak tidak ada hutan lagi. So our restoration program is a failure. We don't want to happen like that. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, saya ucap tahniah dan syabas kepada suatu langkah yang begitu berani dan begitu besar tanggungjawab Jabatan Hutan untuk dilaksanakan. Ia berjaku munyinya maya dipebasa menjadi program Litua The Restoration Greening Sarawak Campaign renggat menua Sibu pada dataran Fasa 2 Sibu kemari. Ia ke mega Menteri Muda Pengawal Berumah ngau Pengerai Mensia Mayuh Sarawak ngau Adun Nangka madah ke diri dekat bekerjasama ngau Gerempung Kampung Sarawak SFC ngau Upis Berkuasa Menua dikena nempak Sibu bisi palan recreation rampak menua nangkan ke tu ila. Saya akan bekerjasamalah dengan pihak Jabatan Hutan dan juga dengan SFC dan juga dengan local council to make Sibu at least kita ada recreational park yang berbentuk secara nature. I believe that the state government under the leadership of Yang Amat Berhormat emphasize on this a lot. And I've informed them just now, I feel so sad when I was in Glasgow 3 years ago. I can see all types of plant daripada Sarawak, which I have never seen di Sarawak itself. Bab berita kependudi lemai tu, Menteri Muda Berupis Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU, ke mega Menteri Muda Utiliti Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi udah ngemata ke pengawal nyuak projek ngemanah ke sistem parit di Kampung Temenggong kemari. Projek ke berungkus RM285,000 nya disuak ke Upis Parit ngau Entali Air Sarawak ngagai tuai Kampung Temenggong Falehi Bujang. Dato' Dr. Abdul Rahman maya nyak madah, projek 260 meter pemanjainya deka mai pengelantang ngagai 400 ikut peranak genturung pendiau dia. Projek dia pelabak ketemu bulan November tahun tu. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Mathew Malong Bill enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube. Dikena ngujungka Buletin lemai tu, kami ari Ukas meri selamat nyambut Maulidur Rasul ngagai semua raban pengarap Islam lalu semampai ngasika SOP, kemeranka atur 3W Wash Wear One sereta seliahka 3S, endur sekut, endur tubuh mayuh sereta anang kelalu semak berandau enggau pangan diri.